Екін жалан 58 келі салмақ дәрежесі көк бұрышқа шуып сады қаллақ барсан Иран, қызыл бұрышқа Хуан Чен Чин Қытай Тайпей шақырлар. Okay.
The cut number three. The winners blue. James Taipei. Үшінші алаң жеңіске жеткен көп бұрыштағы Қытай Тайпей спортшысы. The cut number three. Male. The weight category 58 kilogram. Blue. Safwan Khanin. Australia. Red. Степан Димитров, Молдова. Үшінші алаң 58 келі салмақ дәрежесі бойынша көк бұрышқа Сапан Халил, Австралия. Қызыл бұрышқа Степан Димитров, Молдова шақырылады. The cut number three. The main weight category 80 kilogram. Blue, Albert Gao, Russia. Red, Toma Mazerova, France. Үшінші алаң 80 келі салмақ дәрежесі бойынша көк бұрыштан Альберт Гау, Ресей. Қызыл бұрыштан Торан Майзеруа, Франция. The cut number one. The winner is red. Argentina. Бірінші алаң жеңіске жеткен қызыл бұрыштан Аргентина спортшысы. The cut number one. Male. The weight category 80 kilogram. Blue. Aaron Cook, Isle of Man. Red. Steven Lopez, USA. Бірінші алаң 80 келі